Peri cantik terbang di padang bunga. Ia mendengar kicauan merdu. Cuit, cuit, cuit. Seekor burung biru hinggap di dahan. Halo, aku si burung biru. Aku suka bernyanyi, katanya. Peri cantik tersenyum. Ayo, nyanyikan lagu untukku. Burung pun bernyanyi indah. Dan peri cantik menari di udara. Sejak hari itu, mereka suka bernyanyi dan menari bersama. Halo, teman-teman baik. Like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih.